2 Korintus bab 8. Tan-taretan, kaula sadaja ngarep sampeyan oneng jugan parkara saponapa saena Allah ka jema'at-jema'at e Makedoniya. Jema'at-jema'at ganeka ampon ecoba kalaban kasossa'an-kasossa'an se berra', nangeng e dhalem kasossa'an-kasossa'an ganeka, jema'at-jema'at ganeka gumbira sareng ce' lamba'na aberri' sombangan kaangguy nolong oreng laen, sanare aba'na dibi' ce' meskenna. Kaula yakin ja' reng-oreng ganeka aberri' menorot kamampowanna, la'-mala' lebbi. Sanare tadha' se nyoro, reng-oreng ganeka nyo'on ce' tarongguna ka kaula sadaja mon eparengngagi noro'a aberri' sombangan ka ommadda Allah e Yudea. Reng-oreng ganeka aberri' jau lebbina dhari se earep kaula sadaja. Dha'-adha'na reng-oreng ganeka massra'agi aba'na ka Pangeran. Saamponna pas massra'agi aba' ka kaula sadaja menorot kasokanna Allah. Ganeka sababba kaula sadaja ce' tarongguna malae Titus se amolae usaha paneka, sopaja nerrossagi usaha se bagus ganeka e antarana sampeyan jugan. Sampeyan e dhalem parkara ponapa'a saos mennang dhari reng-oreng laenna. Sampeyan mennang e dhalem parcaja, e dhalem anyata'agi pamangghi, e dhalem parkara pangataowan, e dhalem sadajana macemma usaha, ban e dhalem kataresna'anna sampeyan ka kaula sadaja. Daddi, saena sampeyan kodu mennang jugan e dhalem usaha se sae paneka. Kaula se nyoro paneka banne marenta. Nangeng kalaban noduwagi saponapa bajengnga oreng nolong sasamana, kaula jugan terro onenga sampe' gan ka'imma kataresna'anna sampeyan. Sabab sampeyan oneng onggu ja' sampeyan sareng kaula sadaja talebat ekataresnae sareng Guste Isa Almasih. Isa paneka sogi, nangeng mamesken Salerana kaangguy kaparlowanna sampeyan, sopaja kalaban kameskenan ganeka sampeyan daddi sogi. Menorot pamangghi kaula, ampon samasthena sampeyan malastare ponapa se ampon emolae sampeyan taon se kapongkor, sabab sampeyan se dha'-adha'na mekkere sareng amolae lalakon paneka. Samangken, tore terrossagi menorot kamampowanna sampeyan. Pasamangat kaangguy mamare lalakon ganeka, akadi sampeyan se samangat e bakto arancana'agi ganeka sabbhana. Mon sampeyan ehlas ngatore, Allah tanto narema tor-atorra sampeyan ganeka adhasar ka ponapa se badha e sampeyan, banne adhasar ka se tadha' e sampeyan. Kaula sakone'a ta' gadhuwan maksod mabibasa oreng laen dhari tanggung jawab ban maberra'a sampeyan. Nangeng, sarrena samangken paneka sampeyan e dhalem kabadha'an cokop e dhalem ponapa'a saos, daddi ampon sapantessa sampeyan nyokobi kakoranganna reng-oreng ganeka. Dhaggi', mon sampeyan kakorangan ban reng-oreng ganeka cokop e dhalem ponapa'a saos, reng-oreng ganeka tanto abanto sampeyan. Kalaban sapaneka se kadhuwa padha eladine. E dhalem Alketab esebbuttagi, "Oreng se bannya' pangaselanna ta' bi-talebbi, ban oreng se sakone' pangaselanna ta' kakorangan." Saponapa rajana sokkor kaula sadaja ka Allah, sabab Titus epabajeng epakadi kaula sadaja kaangguy nolong sampeyan. Sabab Titus banne namong ehlas norodi parmenta'anna kaula sadaja, nangeng jugan ce' bajengnga se nolonga sampeyan, kantos dhari karebbha dibi' Titus ganeka motossagi entar ka sampeyan. Kaula sadaja ngotos jugan settong taretan epasareng Titus. Taretan ganeka sanget ehormadi e sadajana jema'at polana lalakonna se aberta'agi Kabar Bagus dhari Allah. Laen dhari ganeka, oreng buru ampon epele sareng etantowagi sareng jema'at-jema'at kaangguy asarengnge kaula sadaja e dhalem parjalanan. Sabab kaula sadaja mabadha'a parjalanan kaangguy ngaterragi sombangan ka'issa', sopaja Pangeran emolja'agi ban sopaja sampeyan sadaja ngoladi ja' kaula sadaja ehlas nolong. Kaula sadaja ce' te-ngatena sopaja ta' sampe' esala'agi oreng e dhalem parkara manapa' sombangan se raja paneka. Kaula sadaja alakowa jujur banne namong e ajunanna Pangeran, nangeng e adha'na manossa jugan. Asareng Titus sarta taretan gella', kaula sadaja jugan ngerem settong taretan laen. Kaula sadaja ampon li-baliyan nyoba' taretan ganeka, ban epangghi ja' taretan ganeka ros-terrosan lebur nolong oreng. Ban samangken taretan ganeka kong-langkong poron nolong sampeyan polana gadhuwan pangarebban se raja ka sampeyan. Dineng Titus paneka kanca kaula, se alako asareng kaula nolonga sampeyan. Ban parkara taretan se kadhuwa ganeka, sè mangkat asareng Titus, ghânèka rèng-orèng sè èotos jema'at-jema'at bân dhâddhi kagumbira'an kaagem Almasih. Kaulâ sadhâjâ ngarep sampèyan noduwâghi katarèsna'anna ka rèng-orèng ghânèka, sopajâ sadhâjâna jema'at onèng jhâ' sampèyan sadhâjâ tarèsna ka rèng-orèng ghânèka, bân jhâ' ponapa sè èalem kaulâ sadhâjâ parkara sampèyan sadhâjâ pajhât lerres.